Selleks, et olla küberturvalisuses teadlikum, pead ära tundma lingi, mis võib osutuda ohtlikuks. Eelkõige pead teadma, et kahtlane link võib saabuda tuttavast kohast. Näiteks mõnelt ettevõttelt SMS-i teel, sõbralt e-maili kaudu ja pereliikmelt Messengeri, WhatsAppi või mõne muu levinud suhtlusrakenduse kaudu. Enamasti kutsub lingi juures olev tekst lingile klikkima, nagu ka uudiste pealkirjad. Võivad esineda sellised laused. Enamasti püüavad sellised lingid pettusega meelitada sind sisestama oma krediitkaardi andmeid, paroole või paigaldama arvutisse pahavara. Kui link saabub mõnelt tuttavalt inimeselt, kuid tavaliselt ta selliseid asju ei saada, küsi mõnes muus kanalis temalt üle, millega tegu. Näiteks helista, sest tema konto võib olla kaaperdatud. Kui juhtud siiski klikkima, ära sisesta kuskile tundliku informatsiooni. Luba midagi paigaldada ega alla laadida. Kui oskad nõnda kahtlased lingid ära tunda, oledki teadlikum.